yate aha te sob pastor khan eman bhal para welcome kura nimite, aro mondoli khan welcome kuri dia nimite ami ke bishi dhanyabad di ase. Ami eneka apni khan ke sa tu bishi khushi lagise. Iman etu ekta conference para class kuri thaka nishina ekdum bhal lagise. Eneka Isor logote mili kena thakibo lage. Praise the Lord. Etu mondoli tu jinda ketia hoy, jetia apni khan ahi kena Isor ke aradhana kore. Jodi ete mondoli bilak manu khan ete bisasi bilak nahe, to etu church tu kun Isor kotha kobo, kun hunibo? Ami khan tu eneka dikhi kena bishi bhal lagise de. Ami Nagaland te thake, ami khan Nagaland te tu Christian howa tu 150 upor hoise. Hoile bi church tu hoile apni khan kita Dimapur, Nagaland phale jai thakibo, dikhi thakibo. Church tu dikhibo iman dangor, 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 ucha, ucha building, building tu dikhibo. Hoile bi bitor te jaile tu khali chair ekla thake, manu nai. Hoile bi aji apni khan tu eneka zinda Isor, kun ami khan nimite prithibi te pap nimite tai ahise. Etu Isor zinda muri kene zinda hoi jai Isor ke aji apni khan biswas kura tu bishi dhanyabad di ase. Praise the Lord. Hoi, etu jibon tu ami khan ke Isor dia, para dia nisna ami khan tu Christian jibon tu etu bishi manu ka etu Christian tu dhorom ase. Hoile etu Christian tu dhorom nohoi. Christian koa tu hoile tu Jisu laga piche te bera, tai laga kotha hisab te choli kene mani kene bera. Christian tu hoile tu Isor logote sombond, relationship kineka hoi? Sombondho hoi. Tai logote sombondho hoi lagi kene thake. Itu ke koi Christian. Christian tu eku dhorom nai. Etu karne apni khan tu hoile ete thaki ase, hosa Christian hoi kena thakibo lage. Hosa Isor ke jana tu thakibo lage de. Apni khan ete ase, bishi Isor ke najana manu la poriyal tu bishi ase. Itu khan tu poila apni khan ke check kuribo, apni khan la jibon tu keneka ase. Apni khan la jibon tu keneka jai ase, purna jibon tu ji ase na, itu nutun jibon Jisu loge aha tu ji ase, itu poila sabo. Jodi apni khan tu nutun jibon tu ji kene tai, ji kene dikhai, itu tai khan tu dikhibo, oh, itu tu zinda Isor ke aradhana kura manu ase. Eta itu khan bi ghuri kene ahibo. Apni khan bitor te pastor hobi, evangelist hobi, apni khan hobi, deacon hobi, Sunday school teacher hobi, sob jon apni khan ekta jaga te ekta hoi jaise koile, etu mondoli tu zinda thakibo. Hoile bi ekjon ekjon ke hingsa baji kore, ekjon ekjon ke modot nokore, ekjon ekjon la kotha namane, titya hoile tu hoile, etu mondoli tu bhangi jabo, poriyal bhangi jabo, backslide hoi jabo. Ami khan zinda Isor ke biswas kuri ase, ami khan bi zinda hobo lage. Itu sorir tu Isor para apni ke dia nishina, moi ke dia nishina. Itu sorir tu hodai din itu dunia te thakibole nohoi. Apni khan jani ase, itu dunia ekdin chari kena jabo. Hoile bi itu dunia chari kena ja piche te apni kote jabo, itu apni jane na nai? Apni mura pachote kote jabo, itu janibo nai? Itu jibon piche te aro ekta jibon ase, ahibola din te. Ami khan itu sorir tu hoile tu muri jabo, muri kena mati te dabai de, mati te mili jai. Kile koile ami khan ke mati para bona ase. Hoile bi itu atma tu hoile, itu original atma ase. Itu sorir tu, mongso tu, gao mongso tu nohoi. Sorir tu apni nohoi de. Hoile sorir la bitor te ekta bostu thake, itu ke koi atma. Itu te he bachibo lage, itu te he sorgo jabo. Aru itu he norgo jabo. Hoile bi itu apni opor te ase. Norgo tu Saitan nimite bonaise, manu nimite, apni khan nimite bona nai, moi nimite bona nai Isor tu. Isor norgo bona tu tai Saitan nimite bonaise. Hoile bi apni kuntu rasta te jabo, itu apni opor te ase. Apni hosa Christian tu itu dhuri kena thakile, phol bari thakise koile itu apni sorgo punchibo. Itu karne morom tu bishi dangor ase. Apni khan ekjon ekjon ke morom kuribi. Apni khan pastor, evangelist khan ke morom kuribi. Apni khan bhal ke siksa tai khan ke dibi. Tai khan ke hosa rasta tu dikhai dibi. Apni khan bi eneka mili kene kurise koile morom thakise koile koi. Ete Bible te koa tu hoile tu Pavitra Atma la phol tu hoile tu prem, anondo, morom, khushi, itu koi ase. To apni khan la jibon te, apni khan la poriyal te itu ase na nai, ekbar itu check kuribo lage. Itu karne ete gote khan te ete moi hunisile ja kali 400 ghor opor ase eneka koi thakisile. khan sob Isor logote ahi jale tu kiman bi bhal. Apni khan kenaka jinda Isor biswas kuri ase, tai khan ke bi janibo dibi. Tai khan ke bi, tai khan to poila apni khan ke sabo. Apni khan keneka ase? Bole apni khan mod khai berai, jhagara kuri berai, khai kajia berai, hingsa kuri berai. To etu khan tu le tu ki bhabibo? Ei etu khan tu Jisu ke biswas kure koi, jinda Isor ke, hoile bi tahator name tu, identity tu ekdum alag ase. Manu piche ghuri jai. Hoile bi apni khan la identity etu hosa tu hoile tu dikhai dise bole, tahan etu janibo, ha, etu jinda Isor ke biswas kura, hosa Isor etu ase. Tai khan etu janibo. Etu ase Isor laga gawa bana tu apni khan eneka gawa banibo lage. Mondoli jinda rakhibo koile eneka rakhibo lage. Isor la morom para he shuru kuribi apni khan. Isor la morom para he jinda kuribi. Isor la morom tu sob para dangor ase. Tai ami khan ke etu agya dise. Ekjon ekjon ke morom kuribi. Etu agya dete tu le tu kuribo na nukuribo, na nukuribo, etu la choice nai. Command te tu choice nai. Kuribo lage. Agya tu kuribo lage. To apni khan ekjon ekjon ke morom kuribo. Sabi to Isor to apni khan jani ase tai kiman morom kurise. Cross te mori dise apni khan pap ni. Bible te koise, ki hajira kure, itu para hai, itu tu he pai. Apni khan eta jungle sapha kurile hajira paile to poisa pabo pare. Itu nisna. Ami khan para hajira kura tu ki hajira kurise? Pap. Pap kurise na dunia te? Na nohoi? To dunia te pura pap kurise, apni bi pap kuri kena aise, moi bi kuri kena aise. To pap laga hajira tu ki ase? Mura. Hoile bi Isor tutu jaga te Isor tar bacha ekta thaka tutu Jisu tai nije sorgo rajyo eri pirthibi te aise. Apni aru moi ke bisarai kena. Tai pura cross te pura sob di dise de tai. Ekdum dam kerai dise, apni nimite pura di dise. Pura lengta hoi jaise tai. Kapra sapra pura khuli, pura lengta, pura khun girai dise. Aru tai muri kene jinda hoise. Aru sorgo te ghor banabole jaise. Itu ghor te apni ekdin jabo. Apni itu pirthibi te to olop din karne tai rakhise. Apni khan kile rakhise? Taike aradhana kuribole, taike janibole. Apni khan olop din karne ase. Apni la maiki, bacha, ghor, poriyal, osor manu, bosti, mati, bari, toka, poisa sob itu pirthibi te eri dibo. Aru tate ekta ghor banai kena ase, sorgo te. Tate apni tate thakibo. Tate eku dukh nohobo, tate eku jhagara nai, tate kun bi raja nocholabo, kun raja bi tate raj nokoribo. Khali ekmatro raja tai raj koribo, etu ase Prabhu Jisu Kristo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Etu karne apni la jibon khan sob mon tu Isor ke dibi. Isor loga osor te ahibi. Manu la age te Isor la gawa hunibi. Ekjon ekjon ke morom kuribi. Jodi etu morom tu he ase, Isor la kam kuribole para. Isor la mutu mondoli jinda rakhibo kole ekjon ekjon ke sohai kuribi. Ekjon ekjon ke morom kuribi. Bible te ki hoi, ki koi ase, etu hisab te cholibi. Tita Isor etu hisab te tai rasta dikhai kena jabo. Etu karne bishi dhanyabad. Ami ke time dia karne aru eneka homoi paile aru eneka log kuri thakibo aru apni khan ke bishi bishi dhanyabad ami ke welcome.